sa ḓo mu xedza direction. Amen. Ngori ya vhuya ya sa ḽera u ya xela, hana vhuṱali yawe u ya xela. Ndi zwe Mudzimu a tou zwi itela. Otherwise zwo vha zwi sa ḓo pfi ni dzule ni tshi rabela ni sa neti. Uri zwimani mulalo na vhone na vhukhetho ho vhuzwime. U nga si vhuzwime mbilu i tshi kha ḓi punya. Enga u tendeli u tshi gwadama i ḓo ri aḽa mafhungo ṱavhanya u yo vula mugede. U tshi ndi a gwadama ṱavhanya founu u founela mugede u ambe nae. U tshi ndi a gwadama a i tendi. Hu khou nyaga muthu ane a vha na tshifhinga na vhutshilo hawe. Muthu ane a vha na tshifhinga na mbilu yawe, ane a i thetshelesa. Amen. Wa i thetshelesa zwo uri nahone i elekanya mini nga ngomu hayo. Zwine ya zwi elekanya zwi nga mbonisa Mudzimu. Haleluya. Haleluya. Wa fara sa ngoho. Uri mbilu heyi i vhe i tou nḓala i thambe. Vha ḓo vha ḽi si vha ḓongi hedzo no gidima Waterfontein ya vha i ḽisa vhaḽa vhaṱhannga vha i ṱambela ya punya a vhofhelelwa ngomu khayo ya fhufha ya nṱha o dzula khayo ene ya vha ya kona u ḓivha zwori i vhe i thetshelese na tshigidi tshigidi hezwo tshi tha vha ḓo ivha zwo ita yo no ḽera zwino i vha ḓivha mushumo wayo zwino i a ḓivha zwine ya khou ita i kha vhonisa muṋe wayo a i tendi u fhirwa nga iṅwe a i tendi u fhirwa nga iṅwe ngori hafha kha competition ya kha competition ya u luga a ri yo kha competition ya u kona u ambesa a ri yo kha competition ya vhuhali yo semana a ri yo kha competition ya vhuyaḓa ndi kha competition ya vhutshilo lufuno So vha tenda u fhira nga muṅwe nga u luga. Amen. Muṅwe na muṅwe u lwela ha vhutshilo hawe, u lwela u lwa na mbilu yawe. Vha a ḓivha arali vha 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 ḓivhona vha vha khwine vhone a vha ho kha tshi Tshikristo. Na ndi tshumelo ndi ḓivhona ndi ro. U tshumela zwi a luga. A thi ḓivha ndi khou tshumela vha vha Tshumelo tshi tswa vhasadzi vha vhaṅwe tshi swikela vhathu u tshi to amba mazwifhi u tshi amba ṋamusi ḽino matshelo wo shanduka wa amba ḽiṅwe mara kha pulpiti u hone a zwi ambo luga hezwo hae zwa vhukristo a hu pfi zwimani mulalo na vhoṱhe vha zwi pfesesa i ri zwimani mulalo na vhoṱhe a i khou ṱoḓa havho wane wa vha ḓivha fhedzi i khou ṱoḓa uri u pfumedzane na maswina avho vhe vha u koloda vha sa u badele Kwamba vha mu dzhena kha Tshikristo itshi. Haleluya. Arali vha mu dzhena kha Tshikristo, u khou nyaga muthu ane wa a u koloda a tshi ḓa a tshi humbela u zwi ḓivha uri u khou koloda ha badeli. Mara i ri Bivhili ya ri zwimani mulalo na vhoṱhe. A i ngo ṱalula hafha. I ri zwimani mulalo na vhoṱhe. A sa ralo ha nga vhoni Murena. Amen. Kha vha ḓo mbudza vhone, vhone u tou vhuswa khamusi vho zwima vha tshi khou vhona kha screen a vhathu vha vhona amen mara musi vha khou vha vhusa mara mudzimuni permission ya u ya hone ndi u zwima mulalo na vhoṱhe wa sa vhe na swina mbiluni hoyo ane a u vhenga wa ndi a fhelisa amen hoyo ane a u vhenga swina ḽa vhukuma u mu rabelise u mu fune futhi amen songo mu vhenga u si vhe na swina kha itshi tshikristo tsha evangeli ndi tshone hu khou ṱoḓea zwezwo nahone hu khou ṱoḓea uri havha mukegulu vha lovha lwo fhedza mara vha fune amen haleluya kha kha ḓi vhala futhi afha zwo imi Verse 14. Zwimani mulalo na vhoṱhe, na vhukhethwa ni u zwime, a sa ralo ha nga vhoni Murena. Vha a ḓivha ni mini? Tshivenḓa tshi ri mutshutshudzi wa mulandu a si mulifhi wawo. Hezwi ni nḓilani heyi ya Mudzimu, arali u tshi pfi zwi a konadzea, wo vha u tshi dzula u si na mungana. Arali vha tshi langa u tshi vhona uri mbilu ya ṱavhanya u tshinyala ya muthu, kha vha ṱoḓe mungana. Vha to swika fhedzi ha o fula tshitini fosholo kha fula haningei mbiluni, kha fula haningei mbiluni, kha fula haningei. Vho ṱuwa vhe wavhuḓi, vha ḓo ya vho tshinyala. Arali vha sina mulenzhe wavho vha sa koni u hunga, vha ḓo fhira next door futhi a swika a khafulela ende vha tshi vhuya mbilu i tovhola khokhonya mashodu yo laisa zwino tshikristo sho sala hanefhaḽa mara arali u tshi khou ya nga nḓuni ya mudzimu u tshi vha ngo shumelaho mudzimu. I bva kha vhangana? I bva kha vhangana? Wanga kona u dzula woṱhe kha muthu zwi sa vhuḓi wa ḽithihi musalwa. Ngori hafha ri khou vhudza vhathu vha no ṱuwa matshelo. Na nṋe ndi a ṱuwa kana vhone vha ṱuwa matshelo. Arali u tshi nyanga u vhona zwa Tshikristu tshi a ḓifha, u tou ri ḽiṅwe ḓuvha ḽithihi uri ndi khou ya u tou dzula nḓuni ndi tshi khou tou rabela fhedzi ndi tshi vhala Bivhili. U sa ambi na muthu, u valele tshithu lufuni. Ehe, u ḓo ri u tshi tshela matshelo wa zwi pfa zwa ah, ndi nga ndo vha ndo dzula na Mudzimu. Mudzimu u khou nyaga vhathu vhane vha vha na tshifhinga naye, vhathu vhane vha ḓikhethela ene, vhathu vhane vha thetshelesa u dzika ha mbilu, vhane vha thetshelesa musi yo yo bilufhala i na magabelo, ngori ya swika hune ya vha na magabelo zwiḓombombuḓa zwi tshi vhila i tshi hwala mathombo magabelo tshi a posa nnḓa ha mulambo hangei i a swika kha itsho tshiimo mara nyenge muthu ane ima ri hu hu tshani tshono ndi pfhi afho tonga zwithu zwa zwi khou tshinyala a nyagi muthu no sokou gidima gidima hai vha gidima gidima vha ḓo piringedzea ende vha ḓowa uri tshikristo vha wana tsho vha tshi doba zwi a konḓa hezwo. A hu nyagi vhomasithesele hafha kha nṋe, a hu nyagi muthu ono zwi ndi a ḓivha nga maanḓa, ngori vhaṅwe vha kundwa nga dzipfunzo dza maluvhi. Khaladzi anga, maluvhi ayo ndi tshi tshi vha tou fhiwa, ende tshi tshi swika hafhaḽa tshi ḓo tou sina tsha vha dyela. Wa shinga mukapu tshi khou lila mavhiḓani hafhaḽa. Hu dovha sa ḓovha vha ri sina na ḓuvha na ḽithihi. Ngeno shango vha vha makhonya vha tshi funa u pfiwa nga vhathu vhoṱhe. U munna wa funa u vha makhonya, wa funa u pfiwa nga vhathu vhoṱhe, wa hangwa tshikhathi tsho ḓuvha ḽi ḓo kovhela. Ende Jesu u khou vhuya. Amen. A ri tshi swika kha zwa Mudzimu imani ri ambe. Amen. Ndi khou amba uri lushaka lwashu lu vhone Mudzimu. Na nṋe ndi ḓo tenda nga maanḓa. A thi nyagi u takadza muthu nga vhutshilo. Hai, thi nga zwi iti. Thi nga zwi iti. Thi nyagi u takadza muthu nga vhutshilo hanga. Ndo ḓa ndi ndoṱhe, ndi ḓo ṱuwa ndi ndoṱhe. Amen. So na vhane vha khou amba u ṱuwa, ri kha ri bve kha dzikhonani, ngori tshifhinga tsho vhifha Jesu khou vhuya. Shango ḽo fhiriṱala, diabolo o shulula mimuya yoṱhe kha shango. Haleluya. Na vhukati ha tshivhidzo u ya posa bomo. Wa! Ya dubo vhathu vha balangana vha ima. A tshi ḓi ḓo zwa u ḓitala. Mara i imvu dza khathihi. Dzingu dza Mudzimu dzine dza ḓivha zwine dza khou ita. Hai, a dzi thuswi nga hezwo. Musi maṱungu a tshi ḓa, musi maṱungu a tshi ḓala, Tshikristo tshi ana, tshiko tshi a hula, uri Mudzimu wanga lwendo lwanga lu songo fa, lwendo lwanga lu songo fa. Ntendele ndi lwe na heyi mbilu eyi, u lwe na mbilu ine ilere. U humbela Mudzimu zwa uri mpfunze u laṱa zwivhi, mpfunze u luga, mpfunze ngauri a nga zwi koni nga iwe muṋe, a zwi ri tshikoloni zwa vhalelwa ipfi ndo phasa. Hu nyangea tshanḓa tsha Mudzimu tshi dzhene tshi i fare mbilu, tshi i fare mbilu, u mu kumedze yone, u mu vhudze Mudzimu zwa uri a thi koni tshithu hafha mbiluni, ndi nga si ise tshanḓa tshanga. Hu nyangea tshanḓa tshau hafha, tshone tshine tsha nga i fara ya pfuḓa, uri Vhakriste vha hone lutendo, ehe, vha kona u ḓiilisa nga maanḓa a Mudzimu, vha ḓibvuḓisa, wa fhumula we tu u amba ho u ambesa, wa vha mbelevhele tshivhidzo, wa vha mbelevhele Mudzimu zalwana. A zwi ṱoḓei, a zwi ṱoḓei. Zwima mulalo na vhoṱhe na vhukhetha na vhuzwime. Musi vha ri Tshikristo, Tshikristo tshi fana na baisigira, na vhili ḽa baisigira. Heḽi vhili ḽa baisigira ḽi na tshithu tsha fhaḽa vhukati ha heḽi ḽa murahu, heḽi ḽine ḽa fara heyi tshaini ya ine ya vha na zwinamuthu. Hafha vhukati ḽi na tshithu tsho no pfi haba. Heiḽa haba i bvisa zwipoko zwi tshi ya kha riṋe, ya bvisa zwipoko zwi tshi ya kha riṋe, ya bvisa zwipoko zwi tshi ya kha riṋe. Hezwiḽa zwipoko uri vhili heḽia ḽi tshimbile ḽi sa ri e, zwi funa adjustment hafha. Zwi a adjustiwa hezwo zwipoko hezwiḽa zwa kaliwa zwa kaliwa zwa kaliwa uri ḽi vhe ḽavhuḓi, ḽa vhewa kha mutshini hafha ḽa gidima ḽi si tsha ita so, ḽi si tsha ita so, ḽa vha ḽa tou tshi ḽo luga zwino ḽi a kona u ya makete ḽo rengisiwa. Zwino na Tshikristo tshi vha tshi na zwipokopoko zwinzhi. Zwipokopoko hezwi zwinzhi ndi zwine zwa disturba mivhili, uri u ḓo ri mazwifhi, ha ri u ḓihudza, ha ri u tswa, ha ri vhuhule, ha ri zwoṱhe ndi zwipoko zwine zwa khou adjustiwa nga vhukhethwa. Amen. Zwino wa funa u zwi dzhia wa zwi kuvhanganya, wa dzhia tshi tshi bva hafha wa tshi dzhenisa hafha, wa tshi dzhia tshi tshi bva hafha wa tshi dzhenisa hafha, uri vhili ḽi vhe ḽi adjustiwe nga Jesu wa Nazareta. U gidime zwavhuḓi u si tsha khakhisa vhaṅwe. Amen. Gidime zwavhuḓi u si tsha wisa vhaṅwe, ngori na vhana vha ḓo vha na milandu ngo wisa vhaṅwe. Amen. Hallelujah. Peter, First Peter. Kari wala pa First Peter, First Peter, you are. Eh, baraka baraka 15. First Peter, Verse 15. First Peter chapter 1 Verse 15. Verse 15. Aiwa vhunga o ni vhidzaho e mukhethwa na inwi vhani vhakhethwa kha kutshimbilele kwaṋu kwoṱhe. Vazi. Ngori o ri vhidza uri mukhethwa. Vha vhona uri musi Jesu a tshi fhambanoni, musi a tshi khou ya tshifhambanoni, zwo vha zwi khou konana maanḓa. Maswole o ḓa o mu dzhia, vhone vha khou ḓi mu fara. Musi Petro o no takuwa, o no kwata nga maanḓa. O kwata nga maanḓa a tshi khou vhona muṋe wawe zwine a khou ita zwone. Bvisa banga, tia muṅwe nḓevhe ya mu ḓi wela fhasi. Khosi ye mare o Peter, nda shesi ye. Riṋe ri a tenda u vhulawa. Ene ri a tenda u vhulawa tshimbilelwa muvhuso une wa khou akhala. Haleluya. A ri Peter ene ima zwiṱuku a fara nḓevhe iḽa a i khou vhulaya vho ita kha nḓevhe vhudzuloni hayo ya dovha ya toka ya dzula. Vha tshi fhedza hanefho vha khou mu fara futhi vha khou mu rwa vha khou ṱuwa naye vha khou mu sengisa mara ene u khou ita zwa mini zwa vhukhethwa hawe. Haleluya. Ndi zwine mukristu wa ivangeli a funa u vha zwone ngauri tshikhathi tshi khou ḓa tshine ha ḓo vha na u tambula huhulwane musi antikristo a tshi swika fhano. Haleluya. Kha vha ḓo vha vusa vho eḓela fhano. Kha vha vuwe vhakomana vha songo eḓela. Ivhalani futhi. Verse 15. Aiwa vhunga o ni vhidzaho e mukhethwa na inwi vhani vhakhethwa kha kutshimbilele kwaṋu Vha kwoṱhe. ḓivha ndi mini hafha kha tshikristo tsha ivangeli mari tshitshetshe zwavhuḓi a ri ḓivhi tshithu riṋe nga zwa Mudzimu. Ro ri tshi swika fhano shangoni zwa dzima ende zwi khou takuwa zwone ri vha vhanna ra ṱoḓela tshumelo tsini. Zwino u funa uri tshi wela kha Mudzimu u mu vhudze uri ndi ḓo tshimbila hani hafha zwino nṋe thi ḓivhi tshithu. Tshine nda fara kha iwe tshinoka, tshine nda ita kha iwe tshinoka, mpfunze nḓila dzau hedzi. Mpfunze nḓila dzau hedzi ngori a thi dzi ḓivhi nṋe hedzi nḓila. Ngori u tshi ndi ita hezwi u ḓo wana wo ita mistake. Wa ri ndi ita tshino wa wana wo ita mistake. Wa ndi a lugisa vhungafha wa wana wo ita mistake. Zwino ri tshi swika kha Mudzimu hoyu ri nyaga a ri funze nḓila dzawe hedzi hoyu Jesu. A ri funze ri vhe vhakhethwa hafha kha kutshimbilele kwawe. That's why havha na vhana vha Israel sogani afha vho ita mistake nnzhi. Mudzimu a khou tshumela dzi mistake dzine riṋe kha tshikristo tshashu ri ḓo ṱangana nadzo. O vha tshi vha itela kholomo vha tshi tou dzima maḓi a vha tshimbila sogani for 3 days dzikholomo na vhathu zwifhaṱo zwo thoma na 3 days vha sa nwi maḓi hu si na zwiḽiwa na dzikholomo. Madzuloni uri havha vhathu havha vha ye kha Jehova kana vha ye kha Mushe vha ri Mushe humbela Mudzimu a ri fhe zwo u ḽa a ri fhe maḓi vhone vha tou ndi hafho hune dzi ṱhamu dza vha hone zwino. Ngori a u khou zwi ita nga nḓila ya tshikhethwa, wo zwi ita nga nḓila ya mbiti ende mbiti i tshi takuwa i a vhulaya ende a i vhulaya muṅwe i vhulaya muṋe wayo. Vho takuwa vho Dathani na vho Kora vha tshi opozana na Mushe vha ḓala dzi mbiti nga maanḓa vha ri a swika marano ita mani u khou humbula wo ri vhudza uri vhanna vhahulwane vha khou vhona mwana na riṋe vhukati ha soga i gai kana wa lwa naye. Mushe a ri ṋamusi u ḓo tea vhuṱolo hawe arali nda nga fa nga kufele kwa vhanzhi zwi ḓo vha zwi mangadza mara arali shango ḽi tshi nga vula mulomo a tshi ri mulomo na muḓi u vala vha tshi ri vhasadzi vha na vhana vha na thungo yavho yoṱhe ngori a huna tshithu tshine tsha lugiswa nḓuni ya Mudzimu nga mbiti. Mandi vule verse Jacob chapter ni kha Jacob hafha ni fhedza uri iri arali muthu a tshi amba u tshimbila nḓuni ya Mudzimu vuḓa muzalwana vuḓa Mudzimu muzalwana ḓanu vula hafha chapter 1 verse 20. Jacob chapter 1 verse 20. Jacob chapter 1 verse 20. Vha fhedza u fhindula. Ngauri u sinyuwa ha munna a si hone hune ha lugisela Mudzimu mushumo. Kha ḓo pfa fhungelo. Ndi ḓo ṅwala fhungelo. Uri u sinyuwa mbiti dza muthu kana dza munna mufhio na ufhio, muhali ufhio na ufhio, a si dzone dzine dza lugisela mushumo wa Mudzimu. Zwi fhedza zwi tshi vhofha samba nga Mudzimu uri a u khou lugisa u khou lwa. Amen. Zwino hafha Bivhili ya ri ivhani vhakhethwa vhunga na nṋe ndi mukhethwa. O ni vhidza uri ndi mukhethwa. U khou nyaga vhe ni tshi ita mini? Ni tshi vha vhakhethwa. Zwino vhazalwana maḓuvha ashu a fani. Haleluya. Nthekese zwavhuḓi, nthekese zwavhuḓi mafhungo ayo. Maḓuvha ashu a fani, a ri nga ḓo fa khathihi. U nga vha muṱuṱuwedzwa wa uri ita zwigede, ita zwigede, ita zwigede, iwe wa makhonya wazwo mathina maḓuvha o fhela. Amen. Haleluya. Arali ni tshi nga sedza kha Abrahamu ni tshi nga vhala zwavhuḓi, wala muṱanga no pfi Adonai, ṅwana wa Davida, ho vha na Abisalomo we a zwawe, ha vha na Adonai. Adonai a vhona mukala vho lala vhudzinzwini, a vhona a songo fanela, ha takuwa vhalangammbi vhanna vha lwana vho Yoaba, vha ri Adonai tshiimo ndi tshawe itshi, dzhia tshidulo ri vhe vhuhosi hafha. Amen. A takuwa muṱhannga a tshi pfa u ḓala maanḓa, a ri puta Israele, a ya taima hafhaḽa, a thoma u ṱhavha dzikholomo na dzingu dzo nonaho, mara muṅwe o songo swima hayani. Zwa fhela nga nḓila isi yavhuḓi, a tsha ya nazwo phanḓa. Kha ri kha kha Ezekiel, a tsha ya nazwo phanḓa. Ri a ṱulela vhathu dzikhombo, kha nga vhathu vha tshi rabela Mudzimu, vha rabela vha hangwelwa zwivhi. Nṋe ndi khou enda kha Ezekiel 36. Nṋe mbiluni yanga, ma ndi ni vhudze mini, na musi tshiimo tshi nga netisa hani, mbiluni yanga u tama ndi khou nga tsha Mudzimu. Tshone tshifhiso tshanga itsho. Siyakusina muthihi. Pfani ni vhudza. Na musi nda ṱuwa ha itea mini ni vhukati ha shango. Mudzimu a ṱaḓula nda khou mu rabela. Mbiluni yanga ndi siyakusia muthu. Na musi anga dzhena vhanna vho fana mafhungo zwo luga. Mara ndi khou amba uri ndi ya Mudzimu roṱhe. Siyakusia muthu shangoni. Ri a wela kha evangeli ri ṱuwe roṱhe. Ende ri iwe ndo dzo luga. Vhaṅwe vha kha track yavho, ndi ndi kha track yanga. Vhaṅwe vha kha track yavho, a vha kha track yavho, ri khou gidima kha uthihi. Ḓo rotha mulodzi afha. Kha ri kha ri fhedze promise ya Mudzimu. Ezekiel 36, ri vhale kha verse 25. Ezekiel 36 verse 25. Ndi ḓo ni handulula nga maḓi a si na tshika, nda ni ṱanzwa. Ndi ḓo ni ndi ḓo ni bvisa tshika dzaṋu, nda ni bvisa tshika yoṱhe ya midzimu yaṋu. Ndi ḓo ni ṋea mbilu ntswa, nda vhea muya wanga mbaloni dzaṋu. Mbilu ya tombo ndi ḓo i bvisa kha mivhili yaṋu, nda ni ṋea mbilu ya ṋama. Vhazalwane, kei promise ya Mudzimu ine a ri funa lungafhangafha, lufuno lwa Mudzimu lungafhangafha. Right? O ḓiimisela Jehova nga ipfi ḽawe ngori heḽi ndi ipfi ḽawe. Mudzimu a vha na riṋe nga ipfi ḽawe. Nga hano matshelo uri ndi ḓo ni handulula nga maḓi a si na tshika. Amen. Zwi khou amba zwori Jehova wa mavhuthu na ngwana yawe ine ya vha Jesu Kristo vha fhano u fara tshovha ḽa u handulula. Maḓi a si na tshika. U handula dzimbilu hedzi ngori a ri koni nga riṋe vhaṋe. Amen. Nga si dzhie khana ra ri a kona ri a rabelesa. A tshi funa hezwo Mudzimu. Zwoṱhe ri koniswa nga a ri konisaho. Ri bviswa maanḓani a zwivhi nga a ri konisaho. Ri bviswa vhupfani nga a ri konisaho. Ri bviswa kha vhuhule nga a ri konisaho. Ri bviswa kha vhudakwa nga a ri konisaho. Ra bviswa kha dzinndwa nga a ri konisaho. Zwino kha vhuye khae. Uri o ḓiimisela u ri bvisa. O ḓiimisela u ri ṱanzwa. Amen. O ri ndi ḓo ni handulula nga maḓi a si na tshika. Uri ndi kone kani u vhea muya wanga mbiluni mvaloni dzaṋu. Hu na muya wa Mudzimu une wa funa u dzulaho. A thi ni mupiringedzi ndi mimuya mivhi ya mazwifhi ye ra bebwa khayo, ndi yone ine ra funḓedza u tshinya na u lwa na vhaṅwe vhathu. Ṅwalani. Haleluya. Verse 25. 25. Ndi ḓo ni handulula nga maḓi a si na tshika. Kha ya promise masala. Amen. Ri amba kha ane a funa, a zwi kombetshedzi muthu hezwo. Zwi ya kha muṋe a khou ṱoḓa Mudzimu, kha ane a ḓivhalela vhalela, kha ane a ḓivhona a si tshithu. Zwo ri hu na maḓi a no khou bva ṱaḓulu a no nga handula mbilu dza vhana dza vhafumakadzi uri dzi bve ḓora ḽa zwivhi hezwi. Amen. Ri bve ḓora ḽa zwivhi, sa kha nazwo ḽi bve. Vhe vhathu vha lushaka lwashu ro vha ri vhukati hazwo. Ro vha ri sa yi fhethu na kona u vhuya si na mufarekano. Huṅwe na huṅwe ra tshimbila hone ra tshi mufarekano. Ke swika fhethu tsho thoma thoma ṱoḓa musadzi mara vha ledela. Mara nga Jesu wa Nazareth. Nga Jesu wa Nazareth. O ri bvisa. A ri tsha ḓi humbula. Na nḓila yo ya hone khazwo a ri tsha i ḓivha. Nḓila yo ya vhupombweni a tsha i ḓivha, yo vala tshoṱhe, yo ṋea mipfa midukudzi. A ri tsha ḓivha tshe hone. Ho no vha na nḓila tsekene. I khou gonya muḓini. Muḓini wa Mudzimu. Nḓila heyo a ri funa u bviswa khayo. Ndi a vho tenda u handululiwa mani, we vha tenda u handululiwa, we vha kona u ḓivhona uri arali u sa ḓivhoni a u tendi. Na vhathu vha ḓi ari nda ri ndo luga luga hamba kuleyo nḓila yako nawe yo lugaho. Nda ri vho luga kha ḓo vhanyi nga Mudzimu. Zwino ḓala matshelo muṅwe na muṅwe u mini mushumo wowe wa ri Jesu a thi koni nga nṋe muṋe. Vhathu u i fara mbilu yawe nga musalala a no shela u zwita na musi woṱhe mbilu u i fara mbilu yawe ndi Jesu. Ndi khou tou ḓa nayo mani. Heyi yanga ndi mbi u fhirisa mbilu dza mbilu yawe. Yanga yo vhifhesa u fhira mbilu dzoṱhe. Itshu yo vhifha, ndi a tswa, ndi a zwifha, ndi a vhenga mani, na maswina mani. Ndi khou tou humbela Mudzimu wanga nga mbilu kei. Ndi khou tou humbela u ite mushumo wo amba kha Hezekiele uri mbilu heyi ndi ḓo i ṱanzwa nda ibvisa mbilu ya tombo. Vha ḓivha tombo ḽi a dzula maḓini, mara ḽo oma nga maḓi. Ḽi a dzula maḓini tombo, wa ḽi bvisa wa fara ḽiṅwe u tshi ḽi dzhia wa ḽi tshi bva mulilo ḽi tshi khou bva maḓini. Dzo ralo dzi mbilu dza vhathu. Na nga ngomu maḓini ya oma, ya vha tombo kwatsha. Mara i khou ṱoḓa tshiṅwe tshanḓa. Haleluya. I ṱoḓa tshiṅwe tshanḓa. I ṱoḓa tshiṅwe tshanḓa. Ṱoḓa nṱha dzavha dzoṱhe. Haleluya. Tshanḓa tshi sina muṋe watsho. Tshanḓa tshi nga ṱhukhulwa nga Jehova nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha tsha wela shangoni afho. Na musingani masini masini. Vhalani vhalani. Verse 25. Ndi ḓo ni handulula nga maḓi a si na tshika. Ndi ḓo ni vhidza Dzina ḽa Yesu ndi tshi rabela matsheloni, kana ndo neta funa ṱaḓulu, thabelo mphumudze, thabelo yanga khuthadza Yesu, thabelo i ḓo nkhuthaza, thabelo yanga khuthadza yona, nga nḓila yanga ndi ḓo rabela. Ndi na mthwele.